Alors, la différence entre accord majeur et accord mineur, c'est un peu complexe à expliquer en deux secondes, mais pour schématiser, quand on fait de la musique, l'accord majeur, il est en montant, il est souriant, l'accord mineur, il est en descendant, il est triste. Vous allez entendre la différence. Hein, les accords mineurs rendent tout triste. Joyeux anniversaire. Je ta meilleure photo. Mais qu'est-ce qui vous est arrivé, Joël? J'essaye de ne pas sourire sur les photos. Ah oui, ça marche bien. Ça marche. Avec les accords mineurs, même la famille Simpson devient flippante. Étrange, hein? Et à l'inverse, grâce aux accords majeurs, la vie n'est que fête, paillettes et moulures. Regardez le parrain. Pourtant, mais c'est pas la musique du parrain, ensemble. C'est la musique du parrain. En accord majeur. En majeur. Pardon, Nino Rota. Ah oui, mais voilà. Quand on change, c'est beaucoup plus joyeux, c'est moins angoissant. Donc voilà, il nous faut des paroles positives, un rythme rapide, des accords majeurs, formule imparable de la chanson qui vous permettra d'éviter la déprime, notamment en cette rentrée. Et ce n'est pas mon petit Serge Lama qui dira le contraire. Hein. Je suis content.